Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam cov txiv sawv daws, zoo siab thiab ua tsaug nej tseem qee nej lub sij hawm tig los mloog rau kuv zaj Suav Toog ntawm no. Ntu no los kuj yog ntu 12 kiag lawm, kuv yuav muab tham xws li tom ntej no. Thov caw tag nrho nej cov niam cov txiv sawv daws nej qee nej lub sij hawm los mloog rau kuv zaj no kom thaum pib mus txog rau thaum xaus seb nws lom zem npaum li cas. Thov caw peb mus mloog ua ke tau, ua tsaug ntau rau nej sawv daws os. Lub sij hawm Suav Toog twb tau mus cheem ob tug hluas nkauj uas yog Nplooj Nplaim thiab Nplooj Nplawm, nkawd twb tso Tub Lauj tseg lawm. Thaum no Tub Lauj twb los nyob qab nyob zoo, nyob huv twb tau yuav poj niam, twb tau muaj ib tug me nyuam. Lub sij hawm no Suav Toog lawv tab tom nyob rau hauv zos Tiaj Thuv, ua li cas muaj ib tug yawg pob thawj cia li tuaj thov mov ncig zej ncig zos txog rau hauv Suav Toog lawv lub zos. Tus pob thawj no mas nws nyob rau nram qab zog, muaj ib tug dej nyob rau nrad, lawv ib lub zos me nyob rau nrad hu ua zos Npab Kiauj no. Thaum no tus pob thawj ntawd tuaj nws nqa ib tais mov thiab nrog rau ib lub phaj kub yeeb tuaj thov thov mov. Ncig zej ncig zos cov txawj xav ces lawv muab me me rau, ho cov tsis txawj xav ces lawv cia li ntiab tias koj qias neeg mus ko koj cia li khiav xwb, peb tsis muaj zaub muaj mov los yug los tiam nej. Thaum no ces tus pob thawj laus ntawd nws thiaj tau thov mov ncig los txog rau ntawm Suav Toog lawv tsev. Ntsis ib tug pas los Suav Toog xav zoj, o, cas tus thaub laus no yuav txom nyem tag npaum li. Thaum no tus thaub pob thawj ntawd tuaj txog ntua rau ntawm qhov rooj thiaj li hais rau Suav Toog hais tias, o, me tub los koj puas muaj zaub muaj mov? Yog hais tias muaj zaub muaj mov no ces tshaib tshaib kuv plab li, muab ib qho zaub ib qho mov rau kuv noj seb. Thaum hais tag nrho li no Suav Toog xav zoj xov tooj, o, tus thaub laus pob thawj no yog ua li cas nws tej me tub me nyuam tsis nyob tu nws kiag li. Yus ua rau nws khaub hlab hnyo li no yus tsis muaj txiv lawm pom lawv txom txom nyem li no mas cas yus hlub hlub lawv tas zog. Thaum Suav Toog xav tag nrho, Suav Toog tau nkag loo hauv tsev tshuav ib qho nqaij qaib thiab muab ib qho mov Suav Toog ntim kiag rau lub hnab yas nqa kiag tuaj txog ntua rau nraum no, cev kiag rau tus thaub laus ntawd. Tus thaub pob thawj ntawd mas zoo siab luag ntxhi rau Suav Toog. Nws thiaj tseem tau hais rau Suav Toog hais tias, o, me tub, koj lub npe hu li cas? Kuv tuaj thov mov tas li nyob rau hauv nej lub zos Tiaj Thuv no, twb tsis muaj ib tug zoo li koj, tsis yog nej niam qhuav khiav los tsis teb tsaws chaw los xwb los me tub. Thaum no Suav Toog thiaj li tau teb kiag, Suav Toog thiaj li tau hais rau nws hais tias, o, txiv hlob los peb niam qhuav khiav tsis teb tsaws chaw puag nram lub zos Tsua Pham Kauj los mus. Peb teb chaws nrad kev ua noj ua haus ciaj quav poj tag tsis muaj chaw ua noj ua haus. Peb thiaj li khiav los caum niam tais yawm txiv laus lawm nyob rau puag pem lub zos Tiaj Thuv no. Yawm txiv, yog li no koj lub npe hu li cas? Thaum no tus thaub pob thawj thiaj li tau teb rau Suav Toog hais tias, kuv lub npe hu ua Xum Phaj no me tub. Yog hais tias koj nyob xwb tsis ua dab tsi, koj kuj tuaj saib kuv puag nram lub zos Npab Kiauj no me tub. Thaum hais tag nrho li no, Suav Toog saib saib tus thaub laus ntawd, tus thaub pob thawj Xum Phaj no, Suav Toog xav zoj, o, tus thaub no ntshe tej zaum muaj khawv koob zoo, rau qhov hais tias nws tuaj no mas nws tuaj taug taw tuaj tab sis ntawm nws txoj siv duav mas sia txoj siv paj yeeb sia rau ntawd. Suav Toog paub kiag tias, o, tus neeg no tej zaum yog neeg txawj txuj. Yog li no Suav Toog thiaj li tau hais rau tus thaub Xum Phaj ntawd hais tias, o, pog thaub, yog hais tias ib chim tsaus ntuj no kuv ho ncig tuaj txog nej zos los kuv mam khiav los xauj koj ib pliag. Thaum Suav Toog nkawd tau sib tham tag nrho li no, tus thaub laus cia li tau tig ncaj nraim taug kev tawm plaws puag pem ntug zos ncaj nraim mus rau puag nram lub zos Npab Kiauj lawm. Thaum no Suav Toog twb los nyob nyob txaus ua li cas lub ntuj tab tom pib tsaus, Suav Toog xav zoj, o, tus thaub laus ua tas zoo nkaus siab kuj zoo thiab. Nws sia rawv ib txoj siv paj yeeb nyob rau ntawm nws lub duav. Cov neeg xuaj coob uas kuv pom pom los dua sia cov siv paj yeeb nyob rau ntawm nws lub duav mas yog teb cov neeg txawj txuj txawj ntaus nrig, txawj tes taw tua ntaj xwb. Yog li no hmo no kuv sim mus nram tus thaub Xum Phaj no lub tsev soj. Thaum Suav Toog xav tag nrho li no, Paj nrog rau Suav Toog niam lawv txawm ua ua hmo, Suav Toog hais rau Paj nkawd hais tias, koj niam koj nyob rau hauv tsev ua hmo rau niam nej noj tso, kuv mus cuav zos ib me chim puag nram dab laug lawv ib chim kuv mam li los. Thaum Suav Toog hais tag nrho li no Suav Toog tawm plaws tuaj mus. Tuaj mus ncaj nraim tawm plaws lub zos Tiaj Thuv nqis kiag ib tug me nyuam dej nrws lub laub rau nrad, txog ntua rau sab tid dhau kiag lub roob rau hauv, pom kiag lub me nyuam zos nyob rau nrad. Lub zos no mas lub zos npab ciaj uas cov nplog los pov thawj tej lawv nyob nyob, muaj muaj dej tej lawv ua liaj lawv pawj tau liaj lawv nyob ua noj ua haus. Lub zos no mas yeej yog ib txwm lub zos laus los mus. Thaum Suav Toog tuaj noog tus poj thaub Xum Phas no lub tsev lawv twb tau qhia rau nws nyob puag nram qab zog. Suav Toog thiaj li tau los txog rau nram qab zog li cas ib lub me nyuam tsev vov nplooj nqeeb me me aiv, luaj kiag li lub cooj qaib. Suav Toog thiaj li khob qhov rooj li cas tus poj thaub Xum Phas no tawm plaws tuaj, Ob, me tub Suav Toog yog koj los sav, nkag los hauv tsev no. Suav Toog thiaj li tau nkag los hauv tsev, tus thaub laus ntawd thiaj li tau muab ob lub tog rau nkawd zaum ntawm lub ntug cub. Suav Toog saib kiag nws tej txaj chaw cas kub kub yeeb, saib kiag rau pem thaj, ua cas muaj ib lub thaj teev ib co khoom, muaj ob tug nyuj tooj liab nyob rau pem nrog rau cov nyuj ciab npam fas. Tus nplog pov thawj Xum Phas no mas nws paub tso nyuj ciab nyuj tooj, paub tso qe zeb qe hlau, tso nyuj ciab nyuj ncaus nyuj kav theej. Tab sis tus thaub Xum Phas no mas nws yog ib tug neeg tsis siab phem. Nws tau kawm nws tej khawv koob los rau puag thaum nws tseem yog tub hluas. Nws teev tsis haum nws tej dab los tom nws tej poj niam me nyuam tuag tag, nws thiaj li tau yog ib tug neeg nyob uas tsis muaj cuab muaj yig. Thaum no Suav Toog tau sib sib tham ib pliag zoj, Suav Toog thiaj li noog tus thaub Xum Phas no tias, Ob, txiv hlob, koj puas muaj hauj lwm dab tsi? Yog koj tsis muaj no kuv xav nrog koj tham ob peb lo lus. Kuv los yog ib tug tub hluas xwb, dab tsi los kuv tsis txawj. Yog hais tias koj kam no, koj muaj txuj dab tsi koj puas kam nthuav me me txuj rau wb saib? Thaum no tus yawg laus Xum Phas los yog tus nplog pov thawj Xum Phas no nws thiaj li tau hais rau Suav Toog hais tias, Ob, me tub, yog hais tias koj yuav saib txuj xwb mas laib kawg. Qhov txuj xwb twb tsis tau npaum li koj tais mov koj muab rau kuv coj los noj, tab sis tam sim no los tseem ntxov tos ib me pliag kom cov neeg pw ntsiag zog thiab kuv noj me ntsis mov tso. Thaum no tus pov thawj thiaj li tau mus kiag pem txee, muab lub rooj los rau, muab ob rab diav nrog ib lub tais los rau rau. Suav Toog saib zoj, ob, cas tus thaub Xum Phas thaub pov thawj no txom nyem. Nws tseem muab nws qhov niag mov thaum Suav Toog ntim los rau nws tseem coj los thuav rau ntawd, nrog rau qhov nqaij qaib tseem hu Suav Toog hais tias, Me tub Suav Toog, los nrog kuv noj mov tso. Kuv niag txom txom nyem, kuv thov hnub noj hnub, thov hmo noj hmo. Kuv laus laus lawm ces kuv khwv tsis tau noj tsis tau haus lawm. Koj ua me tub me nyuam los koj txhob xav li cas, koj los nrog kuv noj ib pluag mov. Xam hais tias kuv yog koj ib tug txiv hlob, koj yuav tau tuaj saib tuaj tsham kuv. Luag hais tias lo lus tseeb nyob qab phaj yeeb, lo lus tawv nyob qab phaj cawv. Koj tuaj nrog kuv nyob txuas ncauj txuas lus, muaj dab tsi zoo kuv yuav qhia rau koj nawb me tub. Lub sij hawm los twb lig, kuv lub sij hawm zoo li lub hnub uas twb qaij nroos rau puag tim ntav toj twb yuav pib poob qho lawm. Yog hais tias nej cov hluas tsis tuaj ces ntshe peb yuav cia peb tej lo lus tseem ceeb peb yuav muab puag pw lwj mus ua av tag, peb yuav tsis muaj tus los kawm tau. Thaum tus thaub laus hais tag nrho li no, Suav Toog xav zoj, ob, tej zaum tus thaub no, tus thaub pov thawj Xum Phas no nws muaj tej yam khoom tseem ceeb uas yog tej laj lim tswv yim khwv koob tej tseem ceeb. Thaum no Suav Toog cia li los nrog tus thaub Xum Phas no noj hmo tag nrho. Suav Toog mus saib kiag pem nws tej txee, pom tej lauj kaub mov kub kub yeeb, tej mov twb tuaj tuaj pwm. Nws thov laib qhov tshiab noj qhov tshiab, tej qub tuaj tuaj pwm nws cia dos pub qaib pub os. Suav Toog ntsia tas Suav Toog, ob, cas yus tsis muaj txiv, lawv txom txom nyem yus hlub hlub lawv kawg nkaus. Nkawd twb tau los zaum sib sib tham rau ntawm lub ntug cub ua li cas tus thaub pov thawj no cia li muab ib tug tw taws rov kiag tog liab liab rau tom nws, muab tog qab coj los rauv kiag rau hauv lub qhov cub. Ua cas Suav Toog mloog zoj, Suav Toog ib ce kub lug ntshawv hawv teb, Suav Toog lo siab, Suav Toog pov rhees rau tod. Suav Toog sawv tsees los tus thaub Xum Phas no luag ob peb suab nrov nrov. Me tub, kuv cov txuj ces zoo li no xwb os, kuv niag laus kuv tsis txawj dab tsi. Txawm hais tias yog kuv yuav paub cuaj tsav kaum tsav, cuaj yam kaum yam los kuv twb siv tsis tau. Kuv lub zog ces twb ntaug lawm zuj zus zoo li lub hnub twb yuav poob qhov. Yog hais tias koj nyiam kawm tiag no, me tub, lub sij hawm thaum kuv hluas, kuv muaj poj niam me nyuam, kuv muaj ob tug tub, ib tug ntxhais nrog rau ib tug poj niam. Kuv tau mus kawm kuv cov khawv koob no los kuv coj los teev los tiam tsis haum, ntshe yog kuv cov me nyuam tej nqa tiab coj los hla los yog li cas. Kuv cov dab khawv koob cia li los muab kuv tsev neeg, muab kuv poj niam me nyuam tom tuag tag. Tam sim no ces kuv cia li los nyob ua tus neeg tsis muaj vaj muaj tsev, nyob twg nyob twg, kuv cia li los yog ib tug neeg zoo li no. Kuv twb tau los caum kuv cov kwv tij nyob rau lub zos Npab Kiauj no los tau kaum tawm lub xyoo no, kuv twb los laus tsis muaj neeg ua rau kuv noj kuv haus, kuv tu siab kawg nkaus me tub. Yog hais tias koj kam no, koj tau tuaj saib tuaj tsham kuv, qee puav qee tsam koj ev zaub ev mov tuaj rau kuv noj, kuv mam li qhia kuv tej lus tseem ceeb rau koj me tub. Thaum Suav Toog hnov tag nrho li no, Suav Toog zoo siab hlo. Suav Toog mloog zoj ntawm nws lub hauv siab mob ib teg ntxhias ntxaws cuag li ntaus ib lub nrig luj xeeb tuaj los nkaus rau ntawm lo siab. Tab sis thaum tus thaub laus Xum Phas no nws rov qab muab tog tw taws ntawd rov kiag tog ncaig rov qab tsij nkaus rau pem, Suav Toog mloog zoj ib ce rov qab muaj nthav zoo kiag li qub, zoo li tsis hnov mob qhov twg lawm. Suav Toog xav zoj, Ub, tus thaub Xum Phas no yog ib tug neeg txawj tiag lauj. Tos nws lub duav nws ho sia rawv ib txoj siv paj yeeb, ho ntawm nws lub caj dab nws sia ib txoj phuam qub qub khaub khaub hlab. Cov neeg no yog tias nws tsis yog neeg zoo ces yog neeg phem kiag. Yog hais tias nws pom dej dag nws siab nqig lawm ces nws yog neeg zoo kiag. Tej zaum kuv yuav tsis ntshai thiab kuv ua siab tawv qhawv nrog nws nyob seb nws muaj lus tseem ceeb dab tsi qhia kuv. Thaum no Suav Toog nkawd twb tau nyob nyob sib sib tham ntawm lub ntug cub. Cov neeg twb pw ntsiag tag, Suav Toog thiaj li tau noog tus thaub ntawd hais tias, Ub, pog thaub Xum Phas, yog tias koj muaj lus dab tsi muaj txuj dab tsi koj qhia rau kuv tus ua me nyuam. Yog hais tias kuv ho tau tuaj dhau kev tuaj los kuv nqa ob peb lub txhuv tuaj rau koj, muaj qaib muaj os los kuv yuav ntes ob peb tug tuaj tua koj noj xwb tso. Koj muaj txuj dab tsi koj qhia rau kuv lauj. Thaum no tus poj thaub Xum Phas thiaj li sawv tsees, ncaj nraim nkag rau tom txaj thau kiag tau tib lub pob tawb xyoob, muab fiab tsuag tsuag muab ob tug kaus liag coj los rhais nkaus rau ntawd. Nws hais rau Suav Toog hais tias, Me tub, koj txhob ntshai kuv os, kuv yuav yees siv me ntsis rau koj saib. Thaum no nws muab lub pob tawb coj los looj kiag rau taub hau khawb av fab fo hauv tsev teb ncig yees. Ua cas Suav Toog ntsia kiag tib tug tsov nplooj suab loj tsis loj, ko tw mas tuag yoog ho duav saj cees kaus dawb paug, qhov muag ci quv kheej lam, hwj txwv luaj nkaus koob tsaug. Suav Toog saib zoj, tus poj thaub Xum Phas no heev tiag tiag li. Nws ua lub pob tawb ko xwb xam maj teb tawm plaws tib tug tsov. Thaum no nws cia li nti ceev ceev nrov lam tawm plaws los hle kiag tau lub pob tawb rov qab yog kiag ib tug neeg. Nws thiaj li tau zaum ntawd nrog rau Suav Toog sib sib tham. Ob, me tub Suav Toog, kuv muaj ib tug thawj tim uas yog kuv ib tug luj xiv, kuv qhia nws, nws twb txawj ib yam li kuv, nws twb ua tau txuj txhua tsav txhua yam. Kuv hnov hais tias nws los nyob rau lub zos Pham Vaim no tab sis twb tau ntev ntev no lawm. Kuv twb tsis paub hais tias nws zoo li cas ua li cas nws ho tsis tuaj saib kuv kiag li me tub Suav Toog. Thaum no Suav Toog thiaj li hnov kiag hais tias nyob rau lub zos Pham Vaim no, Suav Toog thiaj li hais rau tus txiv hlob ntawd tias, Ob, txiv hlob Xum Phas los, kuv nyob rau lub zos Tsua Pham Kauj, koj tus thawj tim nyob rau lub zos Tsua Pham Vaim no ho yog lub npe hu li cas? Thaum tus poj thaub Xum Phas no nws thiaj tau teb rau Suav Toog hais tias, Kuv tus tub kawm nws lub npe hu ua Npoj Xim no, nws yog ib tug tswv zos nyob rau puag nram lub zos Pham Vaim. Thaum Suav Toog hnov kiag hais tias hu ua Npoj Xim no, Suav Toog paub kiag tias yuav tsum yog tus tswv zos uas Suav Toog twb muab nws txov tuag lawm. Nws thiaj li txawj cov khawv koob uas ua cov tsov nplooj suab loj loj li no tuaj. Tab sis Suav Toog twb muab nws txov tuag lawm, Suav Toog kuj tsis hais li cas. Suav Toog cia li xav xav tas Suav Toog thiaj li tau teb rau tus thaub pob thawj ntawd hais tias, Ub, yog li no koj tseem muaj ib tug thawj tim nyob rau nrad thiab. Kuv los nyuam qhuav tsis teb tsawv chaw los kuv paub tias koj tus thawj tim ntawd nyob rau hauv. Nws lub npe hu ua Npoj Xim no nws yog ib tug tswv zos kav nyob rau hauv lub zos Phav Vaim ne puas yog. Thaum tus thaub laus Pob Thawj uas Xum Phas no hnov tag nrho nws zoo siab heev nws thiaj hais tias, Ob, me tub laug tau ntev kawg nkaus kuv tsis tau tuaj saib kuv tus thawj tim no li. Xyov lawv nyob li cas noj li cas lawm. Yog hais tias muaj sij hawm kuv txhob los laus no, kuv yuav tau mus tsham tab sis kuv twb los laus zoo yam lub hnub twb yuav poob qho. Ntshe kuv yuav mus tsis laib lawm los kuv tej lus tseem ceeb los kuv tus thawj tim ntawd nws tsis tau tuaj kawm. Yog nws tsis tuaj tsham lawm ntshe kuv tej lus ntshe kuv yuav muab faus nrog rau kuv ua av lwj mus. Tab sis zoo siab me tub Suav Toog, hnub no koj tau tuaj ntsib kuv lawm kuv mam li qhia txhua tsav txhua yam rau koj. Koj xav hais tias kuv yog koj ib tug txiv hlob qee thaum qee tsam kuv tsis tau noj tau haus, koj nqa qee lus txhuv tuaj rau kuv noj kuv haus xwb ces kuv twb zoo zoo siab lawm. Kuv niag laus kuv tsis muaj pes tsawg xyoo nyob lawm os me tub Suav Toog. Thaum no Suav Toog nkawd tau sib tham ib chim, tus thaub Xum Phas no tau qhia khwv koob pua tsav pua yam rau Suav Toog. Khwv koob tshee chees ntshav, khwv koob rov tw taws, khwv koob ua ntau tsav ntau yam yees siv ntau qe hlau luj xeeb. Tab sis ntawm Suav Toog ces Suav Toog twb mus kawm tau me ntsis rau ntawm Suav Toog tus txiv hlob Xov Txais uas yog tus thaub Suav nyob rau puag pem Sov Tshoj teb tuaj. Suav Toog yeej paub ntaus nrig luj xeeb nrog dig tua ntaj lawm. Tab sis luag hais tias yus muaj zoo txuj los yus yuav tsum tau zais, yus yuav tsum kawm los phwj ntxiv rau yus tus kheej tom ntej no. Nkawd thiaj tau sib tham ib hmos qhia qhia txhua tsav txhua yam rau Suav Toog. Thaum no tshuav zaj khwv koob ua tsov nplooj suab ntawd Suav Toog xav zoj ob ntshe yuav tsis kawm. Tab sis ho muaj sij hawm zoo thaum twg no kuv mam li rov qab tuaj. Suav Toog tau kawm tas txhua tsav txhua yam tej khwv koob txhua txhua lawm. Lub sij hawm lawv twb lig qaib twb qua, Suav Toog thiaj li tau hais rau tus poj thaub Xum Phas ntawd hais tias, Ob, txiv hlob lauj, sij hawm los kuj lig lig lawm, koj yog ib tug laus koj kuj nkees nkees. Koj qhia qhia kuv tej thaum koj ncaws nruj nris lawm xwb, yog li no kuv pais tsev tso lawm hmo, muaj sij hawm zoo kuv mam rov qab tuaj ntsib koj. Thaum no tus txiv hlob Xum Phas thiaj li tau teb rau Suav Toog hais tias, Ob, me tub Suav Toog, yog hais tias koj mus lawm no los cia tag kis koj tuaj, kuv tsis muaj dab tsi noj lawm, koj ntim ib lus txhuv tuaj rau kuv. Thaum hais tag nrho li no, Suav Toog thiaj li tau teb tag nrho rau tus txiv hlob Xum Phas no. Suav Toog thiaj li tau tawm plaws ntawm lawv lub tsev los mus ncaj nraim rau puag pem zos Tiaj Thuv lawm. Suav Toog twb tau los txog pem no lub sij hawm tab tom yog 3 moos, Suav Toog twb los pw cov qaib qua qaws lawm. Suav Toog pw ib chim ua li cas Suav Toog tej ib ce kub lug ntshawv hawv. Suav Toog npau suav pom ib pab neeg mas coob coob nqa ntaj nqa riam, tej tug cab tej tug heev nyuj qus loj loj liab ploog los mus. Suav Toog tawm plaws rau nraum zoov, Suav Toog saib zoj ob, cas pab neeg no yuav coob tag npaum. Tej tug nyuj qus liab mas loj loj kub liab ploog uas kub ntswj lees, rau nrhoob nraj rhuv, ho cov tub hluas nqa ntaj hnav cov khaub ncaws dub es dub nciab los mus mas sawv tsheej phiaj rau nraum zoov. Lawv thiaj li hais kiag rau Suav Toog hais tias, Ob, txiv hlob lauj, npaj no peb tus tswv tso peb tas nrho rau koj, koj yuav tau teev tau tiam peb, peb thiaj tau los nrog koj nyob lawm. Nws tso tas nrho peb rau koj lawm ces peb los nrog koj nyob lauj. Thaum hais tas nrho li no ces cov tub hluas nrog cov nyuj qus ntawd cia li khiav vij voog los mus. Suav Toog pom ces ncho pa lug aus niab dub nciab los mus teb ploj tas nrho rau Suav Toog lub tsev lawm. Suav Toog xav tias coob npaum li no khiav los mus ntshe Suav Toog lub tsev yuav ntsoog yuav tawg tag no. Suav Toog ncaj nraim mus saib rau sab tod ua li cas ho tsis pom tawm sab tod thiab. Thaum no Suav Toog hnov dheev los cas qaib twb qua qua, twb kaj kaj ntug, Paj twb sawv los ua tshais. Ho Suav Toog niam ces twb mus cuab npua, tib lub suab nkig nkuav cuab npua los noj qhauv. Suav Toog sawv tsees los zaum xav xav tas nrho, Suav Toog xav zoj, Ob, tej zaum kuv tau mus kawm tus txiv hlob uas yog tus pob thawj Xum Phas no nws cov khwv koob. Ntshe nws los laus lawm thiab nws tso nws cov khwv koob tag nrho rau kuv yog tus ris tus ev lawm lauj npaj no. Rau qhov hais tias cov tub txib tub txuas cov nyuj qus liab loj loj li ko, lawv nkag los rau hauv kuv lub tsev twb tsis pom tawm sab tod tej uas lawv los nrog kuv nyob lawm. Thaum Suav Tooj xav zoj li no, Suav Tooj lawv twb los noj tshais tag, lub hnub twb tawm plaws liab pliv puag tim npoo roob. Thaum cov duab tshav kub twb tuaj npog kiag lawv lub zos lawm, Suav Tooj thiaj li tau mus yuav kiag ib tug qaib coj los tua vom siav siav tag nrho, ntim kiag tau ib qho txhuv, ntim kiag tau ib pob mov qhwv nplooj tsawb zoo zoo tib si. Suav Tooj thiaj li tau nrov rig rov qab tuaj mus rau puag nraum lub zos Npab Ciaj uas yog tus poj thaub Xum Phas no. Suav Tooj tuaj txog cas tus thaub laus ntawd nyob rau hauv tsev zoo nkaus nws pheej mob mob pheej ntsuj ntsoos thiab. Suav Tooj tau tuaj ua mov ua zaub, muab tus qaib ntawd dua tag nrho coj los rau tus thaub noj coj los tiam nws. Nws thiaj li tau hais rau Suav Tooj hais tias, Ob, me tub, qhov kuv nyob laus laus no twb yog kuv tej niag khwv koob lawv sib tswj sib tswj kuv nyob. Tej zaum yog dhau qhov no mus kuv yeej paub hais tias kuv txoj sia ntshe yuav nyob tsis ntev lawm. Zoo qhov koj tuaj hnub no, hnub no kuv yuav qhia ib txoj khwv koob rau koj. Lub sij hawm koj mus ntsib neeg phem nyob rau yam kev yam ncua los koj thiaj yuav tau tiv thaiv tau koj tus kheej, thiab koj thiaj tau tiv thaiv tau koj poj niam me nyuam me tub Suav Tooj. Thaum no Suav Tooj saib zoj, ob, ua li cas tus txiv hlob Xum Phas no ib ce cia li ntshaus ntsho, zoo ib li yam li nws txoj sia cia li yuav tu lawm. Suav Tooj twb tau tuaj nyob tuaj tiam tuaj tu nws tag, ua li cas tus thaub laus no nws cia li ua tus neeg mob si ntsuj ntsoos zoo nkaus tus neeg qaug txaj. Suav Tooj thiaj li tau muab nws tsa sawv los zaum. Suav Tooj thiaj li tau rub nws los zaum rau pem toj, Suav Tooj thiaj li tau muab zaub muab mov rau nws noj. Ob, txiv hlob Xum Phas lauj, kuv yog me tub me nyuam thiab tab sis kuv tuaj lig, ntshe kuv yuav pub tsis tau koj noj koj hnav, koj khaub ncaws dub los kuv yuav ntxhua tsis tau, koj khaub ncaws ntuag los ntshe kuv yuav ntxiv tsis tau rau koj. Xam hais tias wb yog txiv tub ib zaug, kuv tau tuaj pom koj ib zaug, es kuv twb teev twb tiam tsis tau koj, los koj tseem qhia koj tej txuj tag puas tsav puas yam rau kuv, ntshe kuv yuav zoo zoo siab heev lauj txiv hlob Xum Phas lauj. Thaum no tus txiv hlob Xum Phas quaj kiag ob lub kua muag ntws si thiaj li hais rau Suav Tooj hais tias, Me tub, txawm zoo li cas los kav liam tsuav kuv txoj sia tu los kuv muaj ib tug thawj tim nyob rau lub ntiaj teb no xwb kuv yeej zoo siab hais tias nws khaws tau kuv tej txuj tej laj lim tswv yim coj mus siv. Thaum hais tas li no nkawd thiaj tau noj pluas mov ntawd, Suav Tooj ntsia ua li cas tus thaub Xum Phas no quaj quaj tas zog lub kua muag ntws si ntws si xwb. Suav Tooj thiaj li tau hais rau nws tias, Ob, txiv hlob, koj txhob quaj quaj. Yog hais tias koj quaj quaj li koj ces kuv ua me nyuam kuv siab tsis tshua kheev. Thaum Suav Tooj lawv tau sib sib tham ib chim zoj tav caij cov neeg twb los liaj los teb los zawm zawg tag nrho, tus poj thaub Xum Phas no nws thiaj tau qhia nws ib txoj khwv koob uas yog tuaj mus rau sab ntsuj plig. Thaum no Suav Tooj thiaj li tau naj xa ma thib kiag rau saum nws lub txaj, nws thiaj li tau qhia Suav Tooj muab kiag ob tug tswm ciab rau Suav Tooj txhais tes taws kiag ntsa thuj thuav rau ntawd nws zaum kiag pem toj. Nws thiaj li tau hais rau Suav Tooj hais tias, Me tub, kuv hais li cas koj hais li ntawd, kuv npais li cas koj npais li ntawd hlawv kuv qab mog. Txoj khwv koob no ces yog txoj uas koj mus rau sab duab dab ntub. Thaum yog muaj cov neeg phem cov neeg txawj txuj lawv luag tuaj rau sab duab dab ntub tuaj tua koj, tos peb cov neeg uas nyob nyob nws pw pw ib chim nws cia li tuag tsaug zog. Caj dab ci doog tej niag kab los me tub, kuv qhia rau koj kom koj paub txog hais tias luag cov neeg txawj txuj no luag tuaj rau sab ntsuj plig tuaj, koj mus pom luag nyob rau hauv, luag twb tuaj muab koj tua tuag tag, koj cia li tuag tsaug zog lawm xwb. Thaum no koj poj niam me nyuam koj niam koj txiv nyob rau nraum no ntsia koj los, ua li cas koj cia li tsaug zog tuag tib tug niag daj ntxiag, caj dab cia li xiav tej niag kab, ces qhov no yog lawv tuaj tua koj rau sab ntsuj plig me tub. Yog li no kuv qhia kuv txoj khwv koob no rau koj, koj yeej meem coj mus siv nawb mog, koj thiaj li tiv thaiv tau koj tus kheej thaum cov neeg phem cov neeg tsis zoo tuaj rau sab ntsuj plig tuaj, koj thiaj li pab tau koj tus kheej. Thaum no tus txiv hlob Xum Phas no nws qhia tsuj tsuav rau Suav Tooj tag nrho. Suav Tooj kawm tib chim zoj laib kiag, nws thiaj li tau Ua tsuag tsuag ib tais dej zag los muab kiag ob lub qe hlau qe ciab ntawd coj los hlawv tsuag tsuag tas ob lub qe hlau liab ploog, rov lam ob lub qe ciab rau hauv, me tub Suav Toog koj hau qhov no seb. Yog hais tias koj twb kawm tau kuv tej khawv koob tej txuj tag, koj kawm qhov no kuv yuav qhia ib txog tsiab rau koj, kuv yuav cais dab rau koj. Thaum no Suav Toog txais nkaus ob lub qe hlau liab ploog dej npau nplis nplhus, Suav Toog cia li muab hau nqos lus rau hauv plab nrog rau ob lub qe ciab, nqos tib thooj cuag li koj nqos tib thooj qe poob thav rau hauv plab cas hnov lub plab khiav ncig yees. Thaum no tus txiv hlob Xum Phas no nws twb tau faib dab rau Suav Toog tag lawm, nws thiaj li tau mus muab kiag Suav Toog ib qho nqaij qaib coj los txog ntua. Nws pais kiag nraum zoov ntes kiag tau ib tug me nyuam qaib loj nkaus nrig los txog, tua kiag cov qaib tsi kiag cov ntshav coj los ywg kiag thooj nqaij qaib siav siav ntawd, muab tso kiag rau ntawm lub phaj. Nws thiaj li taws kiag ob tug tswm ciab rau Suav Toog ob txhais tes, nws thiaj li tau npais ib co lus txawv txawv tag nrho. Luag yog ib tug nplog pob thawj, luag hais lus pob thawj. Suav Toog kuj paub rau dig, Suav Toog kuj kawm kawm tau tag nrho. Tus txiv hlob ntawd thiaj li tau qhia rau Suav Toog hais tias, me tub, txoj khawv koob no ces yog txoj koj yuav txiag tau mus ua tsov tab sis mas thaum ub kuv mus kawm pem kuv tus xib fwb mas nws hais li no, yog hais tias koj tsis kam noj thooj nqaij nyoos no no ces koj yuav ua pob tawb xyoob xwb. Tab sis lub pob tawb xyoob no mas yog hais tias koj hle tsis tau ces koj yuav tau los ua tsov mus tas koj tiam neej. Tab sis koj noj thooj nqaij no ces koj txiag tau ua tau, muaj zaj khawv koob daws tau. Tab sis muaj qee lub sij hawm os, yog hais tias koj ua tsis zoo sij hawm no ces meej tsis tig rov qab los tom neeg nawb me tub. Yog hais tias thaum muaj neeg phem neeg tsis zoo koj mam li siv xwb. Rau qhov tias thaum koj kawm no koj twb noj nqaij nyoos, koj ntsib yeeb ncuab rau yam kev yam ncua ces koj mam li ua khawv koob, koj mam li txiag mus ua tsov. Thaum no ces koj pom neeg los koj nqhis, koj xav muab lawv tom noj xwb. Tab sis yog koj noj neeg tas lawm koj ib ce zoo koj rov qab tig los ua laib neeg. Ho yog lub pob tawb xyoob no yog thaum koj hle tsis laib, koj tsis muaj kwv muaj tij nyob ntawd pab ntaus ces koj yuav txiag mus ua tsov tas nrho koj tiam neeg lawm. Thaum no Suav Toog thiaj li tau kawm tsuag tsuag zaj khawv koob ntawd, saib zoj cov ntshav lo daim nqaij qaib liab ploog tab sis Suav Toog cia li muab nqos lus nrov ploov rau hauv plab lawm. Thaum no Suav Toog saib zoj ib ce kub lug ntshawv hawv, tej ntiv tes ntiv taw cia li tshee laim dais. Suav Toog xav zoj ub, txoj khawv koob no hnyav ua luaj li, ntshe yog kuv kawm no ntshe nws hnyav dhau heev lawm. Kuv muaj peev xwm tuaj tau ob hmo no kuv kawm tag nrho tus txiv hlob no cov khawv koob ntshe yuav tsis tau thiab. Thaum no Suav Toog thiaj li tau mus ce kiag ib tais dej los txog ntua, tais kiag ob lub nce liab liab rau hauv qhov cub los txog. Suav Toog thiaj li tau ua ib txoj khawv koob tag nrho muab lawv cais du lug. Cov khawv koob no mas nyias muab cais nyias nyob nyias pab nyias pawg. Suav Toog thiaj li tau haus kiag tais dej zag ntawd tag nrho ib ce rov qab txias zias kaj lug li qub. Thaum no ces Suav Toog kawm tag nrho tus txiv hlob Xum Phas no nws cov khawv koob. Ua cas Suav Toog ntsia kiag tus txiv hlob ntawd nws saib zoj, Ob, me tub Suav Toog, tej zaum kuv tso kuv cov khawv koob rau koj tag kuv tej me nyuam khawv koob, rau qhov hais tias qhov kuv nyob tau ntev ntev no los twb yog kuv cov khawv koob lawv sib tswj sib tswj kuv nyob xwb. Kuv pheej tseem tos ib tug tub kawm uas yog rov qab tuaj thim kuv cov khawv koob kom tag ces kuv yuav mus nawb mog. Tus thaub laus ntawd nws thiaj li ncav ncav rau pem nws lub hauv ncoo, thau kiag tau ib co khoom uas yog qhwv lub nraim ntaub dub los txog ntua, muab thuav nrov nrib nreeb rau Suav Toog saib, ob, ob tug nyuj tooj liab kub zuag plias nrog rau ib tug nyuj tooj dub, nrog rau cov nyuj ciab nyuj ncau qe tooj, nyuj ciab npam fas. Suav Toog saib zoj, cov khoom no ntau tag npaum li no, Suav Toog yuav ua li cas txais? Thaum no tus txiv hlob Xum Phas no nws thiaj li tau hais rau Suav Toog hais tias, Me tub Suav Toog, koj txais kuv cov khoom no nawb mog. Kuv qhia rau koj, nyob rau lub zos Pas Dej Ntsuab kuv tshuav ib tug thawj tim thiab, nws lub npe hu ua Vam Foom no, nws yog ib tug Hmoob. Tab sis kuv tus thawj tim no nws siab phem phem tas zog, nws tau ua ntsuj ua tsiv twb nyas tua Kuv tus tub kawm hu ua Npoj Xim no nws twb nyob tsis taus nws thiaj li khiav los rau lub zos Pham Vaim lawm. Tab sis Suav Toog yeej paub zoo hais tias tus hu ua Npoj Xim no Suav Toog twb muab nws txov tuag lawm. Thaum no Suav Toog mloog tag nrho, tus poj thaub no nws tseem tshuav ib tug tub kawm lub npe hu ua Vam Foom no nyob rau lub zos Pas Dej Ntsuab. Tej zaum yog tus ob hnub i pheej tuaj tuaj tham luag tej poj niam me nyuam rau sab ntsuj plig, tuaj deev luag rau sab ntsuj plig luag thiaj li mob plab zag plab o nkhoos lam ntsuab xiab. Thaum Suav Toog paub kiag li no Suav Toog nws kuj tsis noog dab tsi ntau nws rau qhov nws twb pom tus neeg ntawd lawm. Suav Toog nkawd tau sib tham tag nrho Suav Toog txais kiag nws cov khoom, nws thiaj li hais rau Suav Toog hais tias, Me tub Suav Toog, koj twb tau kawm kuv tej txuj tej ci tag, kuv tej laj lim tswv yim tej khoom kuv muab tso rau koj tas koj saib xyuas nawb mog. Koj yuav tau teev tau tiam lawv kom zoo lawv thiaj yuav nrog koj nyob tau. Thaum nkawd twb tau sib sib tham ib hmo, Suav Toog xav zoj hais tias tag kis Suav Toog tuaj Suav Toog mam npaj zaub npaj mov tuaj rau tus txiv hlob Xum Phas no noj. Suav Toog cia li ncaj nraim rov qab los mus rau puag pem zos Tiaj Thuv lawm. Suav Toog tau los ntes kiag Suav Toog niam ib tug qaib tua vom siab siab hmo ntawd. Suav Toog thiaj li tau los mus pw kiag lawm. Tag kis twb kaj kaj ntug Paj thiab Paj niam nkawd twb los ua tshais tag, Suav Toog thiaj li sawv los txog ntua npaj kiag tus qaib ntawd qhwv kiag nplooj tsawb, ntim kiag ib qho mov rau Paj thiab Paj niam nkawd ntsia ntsoov. Suav Toog niam thiaj li hais rau Suav Toog hais tias, Me tub, koj pheej mus tas li txhua hnub txhua hmo, koj mus los koj txim txiaj txhob ua dog ua dig tsam ib ntsis muaj plaub muaj ntug tuaj tsis muaj tus nrog koj nres, koj txiv twb dua toj dua dawm tag lawm. Luag lub teb lub chaw no los poj nrauj poj ntsuam, hluas nkauj coob coob, txhob mus tham hluas nkauj ua dog ua dig nawb mog, kom yus paub txog hais tias yus los rau lub teb chaws no yus los caum yus neej yus tsav. Tsam ib ntsis yus neej yus tsav paub ces lawv tsis xav hlub yus. Thaum Suav Toog niam hais tag nrho li no Suav Toog thiaj li tau hais rau Suav Toog niam hais tias, Niam, kuv mus puag nram tus txiv hlob Xum Phas no, kuv mus nrog nws tham pem ib chim kuv mam li los. Thaum Suav Toog hais tag nrho li no nws cia li tau tawm plaws ntawm lub taw rooj tuaj mus rau puag nram lub zos Npab Kiaj uas yog tus poj thaub poj thawj Xum Phas nyob nrad. Thaum tuaj txog ua li cas lub qhov rooj kaw nti tsis pom pa taws ncho. Suav Toog thiaj li nkag txog ntua rau hauv tsev ua li cas tus poj thaub Xum Phas twb tuag tib tug nrom ncees txhav txhav lawm. Tej zaum lub sij hawm thaum Suav Toog nws los dhau plaws xwb tus poj thaub Xum Phas no nws twb tau sib huas siav ceev ceev nws twb tau tuag lawm. Suav Toog thiaj li tau nyob, Suav Toog thiaj li tau mus thov cov nplog cov pov thawj nyob rau hauv kom lawv los muab nws ua dab ua qhua coj mus hlawv li no. Cov pov thawj nyob rau hauv twb muab tus poj thaub Xum Phas no coj mus hlawv tag, Suav Toog thiaj li tau tu nws tej khoom hauv tsev tas thiaj li tau rov qab los mus rau puag pem tsev no lawm. Thaum Suav Toog los txog rau pem no, Suav Toog thiaj li tau hais rau Suav Toog niam hais tias, Ob niam lauj, kuv nyuam qhuav mus rhawv tau ib tug xib fwb tshiab tab sis nws tau qhia nws tej laj lim tswv yim khwv koob rau kuv tag, tus nplog pov thawj Xum Phas no nws cia li tau tso peb tseg cia li tau nruam sim lawm thiab. Kuv thiaj li tau mus hais cov nplog cov pov thawj nyob rau nrad lawv thiaj li tau muab nws ua dab ua qhua tag ces kuv nyuam qhuav los txog tsev no xwb os niam. Thaum Suav Toog niam thiab lawv sib tham li no tag nrho ces Suav Toog thiaj li tau hais rau Suav Toog niam hais tias, Ob niam lauj, koj nyab neb nyob tso kuv khiav khiav mus puag nram peb daim teb nplej tso mus saib seb peb tej nplej pob kws nrad seb puas loj li cas puas muaj nas khawb li cas. Kuv mus ib hmo tag kis kuv mam li los. Thaum Suav Toog tau tawm plaws ntawd tuaj mus rau puag nram teb lawm, Suav Toog tuaj txog rau nrad Suav Toog tso plhuav Suav Toog lub nra rau ntawm tsev teb. Suav Toog cia li mus kiag rau tim ib lub kwj ha, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho nws cia li txias ntshis teb tug tsov nplooj suab loj tsis loj, nkag quaj nyooj lawg ob peb suab cuag cov heev nyuj nyob hauv lub nkuaj hawj hawj es tawm los es nqos nrov poog nrov poog ntawd. Suav Toog nws yog ib tug hluas muaj zog, thaum nws cov khawv koob txhib nws thiab nws yog tsov lawm. Nws yog ib tug tsov uas muaj zog thiab tus tsov loj heev li. Nws cia li tau khiav ncaj nraim tib teb tuaj mus rau puag tom lub zos Pas Dej Ntsuab lawm. Thaum no Vaj Foom tseem nyob nyob rau hauv tsev, Vaj Foom mloog zoj ib ce kub lug ntshaw hawv. Vaj Foom paub kiag hais tias npaj no mas yuav tsum yog muaj neeg tuaj ntsib kuv xwb xwb li ntag. Vaj Foom txheev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav ib tug nyuj tooj liab teb ncig yees saum tsev tawm plaws nrov fwj rau puag tim ncauj ke lawm. Vaj Foom no mas nws yog ib tug neeg uas nws kawm cov khawv koob tsov ntawd mas nws kawm ib yam li Suav toog thiab nws ho tsis aus lub pob tawb xyoob, tsuas yog tus uas thaub nplog Npoj Xim uas yog tus tswv zos nyob rau lub zos Pham Vaim nws thiaj li aus lub pob tawb xyoob xwb. Nyob rau ntawm Vaj Foom thiab Suav Toog nkawd xaiv daim nqaij nyoos, nkawd ua ob tug tsov loj thiab muaj zog heev. Thaum no Vaj Foom xav zoj, o, yeej yuav muaj neeg tuaj lawm. Thaum no tus nyuj tooj liab ya nrov rhev teb cuag lub hau mas txwv liab ploog tuaj mus ncaj nraim puag tim lub ncauj ke uas tuaj puag tom zos Tiaj Thuv tuaj. Thaum no Vaj Foom saib zoj yeej tsis yog muaj neeg tuaj xwb xwb li. Vaj Foom tau kev av fab fo khawb ob peb teg teb tib tug tsov loj tsis loj. Tus tsov nplooj suab ntawd mas sawv tsees txij nkaus neeg siab cuag cov ncaim nees. Duav saj cees kwv tw tuag yoo teb dhia tuaj mus lub qhov rooj faib hlo tawg plo, ceev rooj tuaj mus rau puag tim ncauj ke lawm thiab. Thaum Vaj Foom tuaj txog ntua rau tim Vaj Foom saib zoj rau puag tim ib lub daum ua cas pom ib tug tsov loj ua luaj li. Lub sij hawm thaum lawv los ua tsov lawm lawv yeej pom kev hmo ntuj. Saib ua cas tus tsov daj tid dhia ib sab ib sab tuaj mus mas ceev tiag tiag li. Nws saib zoj nws tus nyuj tooj liab teb ya nrov rig tuaj mus, tus tsov ntawd txais nkaus hlab pas ntxo ob peb teg muaj muaj ceem. Tus nyuj tooj liab ntawd cia li tuag kiag rau ntawm chaw. Lub sij hawm thaum uas tus thaub nplog Xum Pha no yog Suav Toog tus xib fwb no, nws twb tau muab Suav Toog ob tug kaus tsov thaum nws yuav txia ntawd foob tag nrho lawm. Thaum nws txia nws zaj khawv koob ntawd nws ua tsov nws thiaj muaj zog tag npaum ntawd. Cov nyuj tooj liab tej tuaj nws xo hlab pas tu tu yees xwb. Thaum no saib zoj ua cas tus nyuj tooj liab tuag kiag rau tid lawm. Thaum no Vaj Foom ua kiag tsov nyooj lawm ob peb suab nrov nrov tag nrho lub ntuj los nag kom si. Vaj Foom cia li dhia teb av dua rhe tuaj mus. Thaum no Suav Toog ntsia zoj rau puag tim dawm saib zoj tuaj tib tug tsov loj tsis loj tuaj mus thiab. Suav Toog xav zoj tias yuav tsum yog Vaj Foom xwb xwb li. Vaj Foom kuj yog ib tug neeg uas txawj kawg kiag, Suav Toog tuaj mus xwb nws yeej paub tias Suav Toog tuaj mus ntsib nws lawm. Thaum no Suav Toog nyooj lawm ob peb suab cov noog cov kab npis nyob rau ntawm ntug kev mas quaj ntsia du lug. Cov plas taub laub saub saub tim tej mas ntsia du lug hav zoov ntsiag to. Lub hli qaim li nrig ob tug tsov ntawd dhia tuaj mus. Suav Toog thiab Vaj Foom nkawd tuaj mus sib ntxo teb heev tsis heev. Tsuas hnov hais tias tsov suab tsov ces nyooj lawm, hnov cov hav zoov ntawd ces suab tsov ntas ntuag rau ub rau no xwb. Thaum no Vaj Foom saib zoj, ob tug tsov doj loj tag npaum li tsis yog kuv tus xib fwb rov qab tuaj muab kuv txo los cas. Kuv tus xib fwb laus heev lawm nws ua tsov nws yeej tsis muaj zog tag npaum li no. Thaum no Suav Toog tseem yog tus tsov loj dua Vaj Foom lawm thiab, rau qhov hais tias Suav Toog tus xib fwb tso tag ib puas yam tsav rau Suav Toog ces Suav Toog lub zog loj heev li. Nws ua tus tsov ntawd nws zog loj loj nrog Vaj Foom sib ntxo tib chim. Vaj Foom tej khaub ncaws ntuag tag plaub tug tag. Suav Toog sab tes tib npuaj Vaj Foom lub pob muag, Vaj Foom pov rhees rau tom ib koog nroj. Vaj Foom cia li txia ntshis rov qab ua neeg nkag nav tod los mus thau kiag rab ntaj hniav ntsais plias. Thaum no Suav Toog saib zoj Vaj Foom txia ua neeg lawm Suav Toog khoov ntshis. Teb tib tug neeg sawv tsees los mus. Vaj Foom thiaj li tau hais rau Suav Toog hais tias, Ub phooj ywg, kuv xav hais tias yog leej twg xav ntshe yog kuv tus xib fwb xwb no cas tseem yog koj thiab. Koj kuj tuaj ncav lub sij hawm kuv teem koj kawg nkaus thiab yom. Thaum no Suav Toog thiaj li tau thau kiag Suav Toog rab ntaj teb tib rab ntaj hniav ntsais plias ciaj liab ploog. Suav Toog rho Suav Toog rab ntaj tau kiag rau Vaj Foom. Tsuas Tooj thiaj li tau hais rau Vaj Foom hais tias, Phooj ywg Vaj Foom, koj xav hais tias koj yog leej twg no kuv paub koj zoo heev lawm. Koj tus neeg ntawm koj siab phem siab tsis zoo siab txia ntshav, koj tus luag txiv nruab tsuag koj deev luag poj nruab txhab. Yog li no Vaj Foom koj yog ib tug neeg phem neeg tsis zoo kiag li. Tos luag cov poj niam muaj me nyuam tuag lawm tsuas muab lub koob pov rau zaj hais tias muab plab zag tuag xwb, qhov tseeb tiag twb yog koj tuaj daj tuaj deev rau sab ntsuj plig puas yog? Thaum Suav Tooj hais lo lus twb tsis tau kawg li no Vaj Foom twb nqus zog Vaj Foom ua ni ntaus teb Suav Tooj loj siab. Suav Tooj thaub ncho rau nram qab no thau kiag rab ntaj hniav ntsais plias tuaj mus. Thaum no Vaj Foom nqus kiag Vaj Foom ua ni ntaus tib teb rau hauv av, tsuas pom hais tias cov nplaim cig laj daj rhuv liab ploog tuaj mus. Thaum no cov nqeeb cia li kub hnyiab pib plej pib plej tuaj mus. Thaum no Vaj Foom thiab Suav Tooj nkawd tau khiav tuaj mus sib tua ob peb teg muaj muaj ceem cov txim taws mas ya liab vog rau ub rau no. Tsuas hnov hais tias cov pob zeb phaw twm nrog rau cov ntoo loj mas tawg tag dam tag nrov ua nqaj ua nqug. Thaum no mas tej Suav Tooj pov rhees rau tod, tej Vaj Foom pov rhees rau tod. Nkawd tso nkawd cov nyuj ciab nyuj tooj tuaj mus sib tua mas lub tiaj ntawd mas qawj tag cuag li tej niag tes nplaum. Suav Tooj nqa loo Suav Tooj rab ntaj tuaj hlais teb Vaj Foom ib sab caj npab, rho ntuag tag nrho ntshav si lawm Vaj Foom nqus zog Vaj Foom ua nrig ntaus teb Suav Tooj pob muag. Suav Tooj pov rhees rau tod. Suav Tooj nkawd tau tuaj sib ntaus sib tua ob peb teg muaj muaj ceem. Thaum no lub ntuj cia li los nag xuj xuav hos xob laim pes plias, cua cia li fiv laws los mus lawm. Vaj Foom thau kiag ib tug nyuj tooj dub los txheem khwv koob tas nrho rho kiag daim ntaub dub tib nplawg tuaj mus. Ya teb cov nplaim taws mas faib hlo tuaj mus xwb. Thaum no Suav Tooj thau kiag ib tug nyuj tooj liab los txog ntua muab daim ntaub dawb tib nplawg tuaj mus. Ob tug nyuj tuaj mus sib nraus rau hauv lub tiaj hauv mas teb cov pob zeb phaw twm mas tawg tag ntsoog tag, mus phoom cov ntoo loj mas dam tag. Ob tug nyuj tuaj sib nraus sib nraus tib chim zoj tawg ntsoog tag. Suav Tooj nkawd nqa loo nkawd ob rab ntaj tuaj fiav tuaj mus sib tua sib ntaus rau hauv lub tiaj hauv. Suav Tooj hlais teb Vaj Foom daim ntaub sab sab nyob rau ntawm nrab qaum tu nrho. Vaj Foom pliab ntsuag Vaj Foom fiav Vaj Foom rab ntaj los mus txiav teb Suav Tooj ib lub kaus mom lev, uas yog ib sab kaus mom lev ntawd tu tu yees. Vaj Foom nqus kiag Vaj Foom lub nrig ntaus sab tes laug ntaus kiag los mus, sab tes xis txheem kiag khwv koob tso kiag ib tug nyuj tooj daj teb Suav Tooj hauv siab. Tawg sib laws sib liag los mus Suav Tooj ya los mus ntsawm ib lub pob zeb phaw twm nyob rau tom ntej no. Tawg ntsoog ntxaws thaum no Suav Tooj tau sab heev li. Suav Tooj thiaj li tau khiav kiag rau nram ib co nplooj nqeeb txheev tsuag tsuag khwv koob. Nyooj lawm ob peb suab teb dhia tawm plaws los mus rau saum lub pob zeb phaw twm tib tug tsov. Nkag nav tuaj mus thaum no Vaj Foom saib zoj ua tsov lawm. Vaj Foom tshuab tsuag tsuag ib zaj khwv koob rau Vaj Foom tshais tes tom kiag teb ob tug ntiv tes to ntshua ntshav si lawm. Sau kiag rau Vaj Foom rab ntaj. Thaum no Suav Tooj dhia kiag tuaj mus Vaj Foom txiav teb Suav Tooj ib qais pob ntseg tu nrho poob nthav rau ntawd. Thaum no Suav Tooj ya mus ntsawm ib lub pob zeb phaw twm nyob rau nram hav teb pob zeb phaw twm tawg tag nrho. Suav Tooj sawv tsees los txog cas Suav Tooj saib zoj ua li cas lub kaus mom lev tu nrho ib daig luaj nkaus ib xib poob nthav rau ntawd. Hlais teb Suav Tooj ib sab pob muag mus rau ib sab taub hau, to ntshua ntshav si laws lawm thiab. Thaum no Suav Tooj xav zoj hais tias cas Suav Tooj ob tug kaus phim nyuj vais npas tsis laib Suav Tooj. Thaum no Suav Tooj saib zoj ua li cas Vaj Foom rab ntaj ntshav nrog si luj laws luj laws thiab. Suav Tooj paub kiag tias yeej yog Suav Tooj rau ntshav neeg txi coj tuaj tua lawm ntag. Thaum no Vaj Foom twb tau Vaj Foom ob tug ntiv tes twb tau ua khwv koob foob tag rau rab ntaj txiav thiaj li muaj zog mus li ntawd. Ob tug kaus phim nyuj vais nws npas kawg tab sis thiaj tu tsis loj, yog npas tsis tau ces Suav Tooj taub hau tu tag, Suav Tooj twb tuag lawm. Tsuas Tooj xav zoj thau kiag rab ntaj los tuav ntawm tes hniav ntsais plias liab ploog. Rab ntaj ci nrog rau lub hli nrog rau cov nplaim taws mas ib teg ib teg ntsa thuav Tsuas Tooj khiav tuaj mus teb cov nplooj nqeeb faib hlo tuaj mus. Thaum no Vaj Foom cuab ti ti tom no tuaj mus, Vaj Foom tsa kiag Vaj Foom rab ntaj. Tsuas Tooj khiav tom no tuaj mus, Tsuas Tooj kuj yog ib tug neeg nrawm kawg nkaus. Nws fiav kiag nws rab ntaj tuaj mus tag nrho rau kiag ib tug nyuj tooj dub hlawv qab teb Vaj Foom pov rhees. Thaum Vaj Foom fiav Vaj Foom rab ntaj tuaj mus thiab Tsuas Tooj fiav Tsuas Tooj rab ntaj tuaj mus, sib txais ob peb teg Vaj Foom pov rhees rau tod, Vaj Foom mloog zoj ua cas ntawm Vaj Foom lub tsho ntuag kiag ib kab saib cas ntshav si lawm. Tsuas Tooj ntsia kiag rau ntawm Vaj Foom lub duav ua cas sia kiag ib txoj siv paj yeeb. Tsuas Tooj paub kiag tus Vaj Foom no yeej yog ib tug neeg txawj kawg nkaus li lawm. Thaum no Vaj Foom thau kiag ib tug nyuj tooj dub los txog ntua, tshuab tsuag tsuag muab tib nplawg rau ntawd tag nrho sawv tsees tib tug nyuj tooj dub loj tsis loj, tib tug nyuj qus dub rau nrhoob daj rhuv, kub zuag plias kub ntswj lees qhov muag liab ploog tshuab kiag haiv hwm tod tuaj mus. Tsuas Tooj txeem tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau Tsuas Tooj rab ntaj yog cov khawv koob txiav tooj thiab hlau. Thaum tus nyuj tooj dub khiav nrov rhev tod tuaj mus, Tsuas Tooj thau kiag Tsuas Tooj rab ntaj txiav teb tus nyuj tooj dub ib sab taub hau mus rau ib sab pwj, nrog rau ib sab ntsag tu nrho, tus nyuj tooj dub cia li tuag kiag rau ntawd lawm. Thaum no Vaj Foom saib zoj, Tsuas Tooj yog ib tug neeg txuj loj kawg kiag thiab. Tsuas Tooj nqus zog Tsuas Tooj lub nrig ntaus tuaj mus teb lub nrig qe lau liab ploog tuaj mus. Tsuas Tooj rho Tsuas Tooj rab ntaj los txiav teb lub nrig qe lau tawg nrov nphaj, Vaj Foom fiav kiag Vaj Foom rab ntaj los mus hlais teb Tsuas Tooj loj siab ntuag kiag ib kab ntev nkaus ib dos ntshav si laws Tsuas Tooj pov rhees rau tom no. Vaj Foom tuaj nres nroos rau ntawm Tsuas Tooj qhov chaw. Tsuas Tooj khiav kiag rau tom no, Tsuas Tooj xav zoj tias tshuav Tsuas Tooj txiv Xaiv Tsu zaj khawv koob. Tsuas Tooj de kiag ib daim me nyuam nroj me me los txog ntua muab quav tsuag tsuag tau kiag ib tug ntev ntev, tshuab kiag peb pas rau tog pem, tshuab kiag peb pas rau tog nrad tag nrho. Tsuas Tooj thiaj li tau txheev zaj khawv koob kiag hais li no rau tom ntej no: Sib laub yib thij yub huab xib lwm thij lwm phaj oo moo oo thoo ceeb mi cim xoo foo ceeb ci los leem txhij txheev txhij los leem txhij txheev txhij los leem txhij. Thaum no ua li cas Vaj Foom ntsia kiag Tsuas Tooj, thau kiag ib rab phom coj los txog ntua tshuab plig plej plig plej npais lus plig plej plig plej rau. Vaj Foom nqus kiag Vaj Foom lub nrig ntaus tib teb tuaj mus Tsuas Tooj pov rhees rau tom no. Tsuas Tooj rov qab khiav ib sab los mus khaws nkaus Tsuas Tooj rab phom tsom ncaj ncaj tuaj mus rau Vaj Foom. Tua tib teb tawg tuaj mus cuag ib niag teg nplaum tuaj mus teb Vaj Foom pov rhees. Thaum Vaj Foom pom kiag lub mas txwv tuaj mus, Vaj Foom rho Vaj Foom rab ntaj los txiav. Nws twb tau txheev zaj khawv koob uas txiav tooj thiab hlau. Tsuas Tooj thiab Vaj Foom nkawd tau kawm tib tug xib fwb los mus. Hais txog kev khawv koob ntaus ntaj tej nkawd yeej txawj ib yam nkaus xwb. Thaum Tsuas Tooj tau tua lub mas txwv ntawd tuaj mus, teb pom nplaim liab ploog ua niaj tuaj mus, thaum no Vaj Foom twb tau muab nws rab ntaj los thaiv. Teb lub mas txwv tu nrho ib sab ib sab los mus hlais teb Vaj Foom ib sab pob muag tus plaub muag tu nrho, ntshav si lawm teb Vaj Foom pov rhees rau nrad. Tsuas Tooj saib zoj los cas Vaj Foom tseem sawv tsees los ntuav tau tib khaws ntshav thiab. Tsuas Tooj xav zoj rau Tsuas Tooj lub nruab siab tias cas kuv txiv Xaiv Tsu zaj khawv koob no ib txwm kuv tua cov neeg phem cov neeg khoom los mus coob leej ntau tus, lawv yeej khiav tsis tshuam dhau kiag li, ua cas tus Vaj Foom no yuav heev thiab tawv tag npaum li. Twb vim yog tus Vaj Foom no nws tau kawm txoj khawv koob txiav tooj thiab hlau los mus lawm, cov qe tooj qe hlau los nrog cov ntsiab lus khawv koob tuaj mus nws txiav teb lub qe hlau thiaj li tu nrho li ntawd. Thaum no Suav Tooj fiav Suav Tooj rab ntaj tuaj mus khiav cov nplooj nqeeb mas laim ib teg ib teg tuaj mus. Vaj Foom ntsia ua cas Suav Tooj rab ntaj mas tsuas pom ntsais plias ntsais plias tuaj mus hlais tib teg Vaj Foom loj siab. Vaj Foom lub hauv siab tu nrho ntev nkaus li ib dos ntau, Tshav si lawm Vaj Foom tib raug taw, Suav Toog rov qab pov rhees rau tom no, Suav Toog ntuav kiag tau ib khaw ntshav. Suav Toog nqus kiag Suav Toog lub niag ntaus tib teb tuaj mus tso kiag ib lub qe tooj liab, ya loo looj kaus ib lub dib liab tuaj mus ya liab ploog nplaim ua niab teb Vaj Foom pov rhees rau nram ib koog nqeeb. Thaum Suav Toog khiav ncaj nraim los mus txog ntua rau nram koog nqeeb ua cas tsis pom Vaj Foom lawm. Suav Toog saib tsuag tsuag ib ncig ntawd teb tib tug hneev taw tsov loj tsis loj dhia nrua rhe rau nram hav zoov. Suav Toog rov qab tig loo los pem no tus tsov dhia tuaj mus khawb tib teb, Suav Toog lo siab, Suav Toog lub tsho ntuag tag nrho. Suav Toog fias Suav Toog rab ntaj los mus hlais teb tus tsov ntawd ib sab pwg tes, tsuas hnov tias tej zooj nyoos mus cov ntshav si lawm. Thaum no Vaj Foom nrov poog rau nrad, Vaj Foom rov qab txia kiag yog neeg. Vaj Foom saib kiag ntawm caj npab cas ntuag kiag ib kab ntev nkaus li peb theem tes ntshav si lawm. Vaj Foom thiaj li rov qab tau khoov ntshis txia nqov ob peb suab tas nrho teb tib tug tsov loj tsis loj. Vaj Foom cia li khiav nrov rhev tuaj mus lawm. Thaum no Suav Toog saib zoj ob Vaj Foom txawm khiav lawm. Suav Toog muab Suav Toog rab ntaj ntsaws nkaus rau hauv nab txheev tsuag tsuag zaj khwv koob, txia ntshis teb khoov ntshis tau tib tug tsov nplooj suab loj tsis loj qhov muag liab ploog. Suav Toog cia li tau muab Vaj Foom caum kiag tuaj mus rau sab tiaj thuv lawm. Thaum no Vaj Foom khiav tuaj mus Vaj Foom kuj yog tias raug mob sab kawg nkaus li thiab. Suav Toog nws tsis tshua raug mob hnyav heev, nws tus kheej tseem muaj zog khov kho khiav ceev nrooj tuaj mus. Tuaj txog ntua rau ntawm ib tug ntug dej, Vaj Foom nres nroos saib zoj rau nram hav tuaj tib tug tsov nplooj suab qhov muag liab ploog loj tsis loj tuaj thiab. Vaj Foom sawv tsees nkawd tau sib khawb sib npuaj ob peb teg. Suav Toog rho Suav Toog xab tes xis los khawb teb Vaj Foom ib sab pob muag mus rau sab qhov muag. Ntuag ntshav si lawm thaum no Vaj Foom cia li nrov plog rau hauv tus dej lawm. Suav Toog saib zoj li cas Vaj Foom cia li poob dej lawm, dej ntas ntuag tsis pom Vaj Foom tawm. Suav Toog cia li khiav hneev dua rhe los rau nram qab dej no tos kiag muaj ib lub tsag tu teb nrov rhev rau puag hauv qab tsua. Thaum no Suav Toog saib zoj cas Vaj Foom txawm sim ntab ntab los txog rau pem ua luam dej zoo nkaus ua tsis tshua tau sab heev. Vaj Foom cia li rau tus dej ntawd muab ntaus poob rau puag hauv lub qhov dej lawm. Suav Toog saib zoj ntshe Vaj Foom yeej tsum raug dej muab ntaus tuag xwb, Suav Toog cia li tso plhuav tseg khiav hneev dua rhe rov qab los mus rau puag tom lub zos tiaj thuv. Thaum no Vaj Foom twb sawv tau los, dej twb muab Vaj Foom ntaus tau sab sab, Vaj Foom twb zog twb tag. Vaj Foom xav zoj tias tseem tshuav Vaj Foom ib tug tij laug hlob uas yog ib tug pov thawj nyob rau lub zos Tiaj Nyuj Qus. Thaum no Vaj Foom thiaj li tau tawm kiag rau ntawm lub ntug dej ntawd los mus, Vaj Foom sab heev li thiab. Tab sis yog yus tseem ua tiag yus yeej kawg tuag tiag tiag li, Vaj Foom thiaj li tau maj mam ua tsov nkag taug kev ncaj nraim tuaj mus rau sab Tiaj Nyuj Qus lawm. Suav Toog nws twb tau khiav los txog puag pem nram no, nws twb tau los txia ua neeg. Suav Toog kuj yog tau sab kawg nkaus thiab, Suav Toog cia li taug kev ncaj nraim rov qab los mus rau puag tom lub zos Tiaj Thuv lawm. Zoo siab ua tsaug tag nrho rau ib tsoom niam cov txiv sawv daws uas nej tseem caum caum kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua txhua leej txhua txhua tus. Peb mam li ho mus npaj siab mloog rau ntu 13 tom ntej no ntxiv, tseem yog ib ntu zoo zoo mloog los lom zem kawg nkaus li. Vaj Foom tseem yuav rov qab los mus pauj kev ntsim siab rau Suav Toog. Zoo siab ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, nej tseem muab lub sij hawm los mloog kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus no thiab. Kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua txhua leej txhua tus.